Hi Cuairde, is mission Niamh agus tá sé an amdún Ryan Seifteanna Saoil a chur a bhaim. Inniu, bé bud ag buan trial a Seifteanna Saoil Trilseán a chur the Chuid Gruaige. Tá saibh an seo in éach lum sa studio Inniu. A Rylin, dús cír the Chuid Gruaige. Cean go siar le Bobby Bhí sé níos éasca é a chur a Trilseán mar seo. A níis, scar an Gruaige isteach trí chuid. Déan cínta go bhfuil an méid Gruaige cénas na trí chuid sin, tá muid i géirí go mbeidh an Trilseán chomhrom an bailach ar fad síos. Beir graim ar an bísa ar clé, le the love clé, agus ar an bísa ar yes, le the love yes. Le the love clé, chur an písa Gruaige seo thar an písa sa lór. Cuine an písa Gruaige seo sa love clé inis. An sin tóg an písa ar yes, agus trasní thar an físa sa lór é. Denna mud na céimena sin go dtí go sricam mud bun na Gruaige. An sin bhaid Bobby agus ceangal an Gruaig. Agus sin Trilseán, nó go sé sin go das. Sin é, má sin sa bhaile, a níos tá stíl Gruaige nua agan don scoil.